Kidamdang pai ni phai creep here ni Lucknow arong supia long VVN Entertainment atumpen kabadopon Mrs. International Fashion Show kachapate long Karbiang long district hempi di phuarong supi pen kilometer ke thoman bakka helo ser long joname kar Abraham terang achor dimi hanse pida chepate dunsi ke cheng si mate ke hayanong e chepalong dun lo Sangpi dimi hanse pi labang so anong e kachepalong dun lokpen Karbiang long arat jesemet Karbia khai sapi maratu maphan isi anong me kewan pilo lason thak si kedam tanga por sitame pinangan thedung pangi parlak along kachepate dun pen nong e kachepalong dun ta dolo lasialang likabor idun ason thak si kedoan Karbi pimara tumta bor idun horasonte anso se Karbiang long district aphat isi anong me chethang dun bomjilam Chithan pon me sang pi dimi han se pi labang so kachepate long ke cheng sian nong e chepalong dun lok pen api alang like ke wangji langar ni pen ke international Mrs. Fashion Show kachepate pado ponji along kilang charidun atu mate judge si dudun long po News report Karbiang long live